grabó los ronquidos de su marido y los comentarios se salieron de control. Ya tengo el avioncito, solo me falta el marido. Uno ya no está seguro ni en su propia cama. Y se despiertan diciendo: no pude dormir nada. Qué feo sería dormir cerca al aeropuerto. Tu marido no duerme, entra en modo avión. Literal. El mío suena igual pero con turbulencia. El marido cuando vea el video. Por tu culpa ahora quiero un avión para hacer lo mismo. No entran los cambios. Mi papá sonaba como una Harley Davidson. Él no duerme, él viaja. Cada quien humilla a su